Jammu and Kashmir gi LOC paring da leba khungang singda Pakistan Army na nongmai kapsilakpada taraga manga sire nipugumdoi sokle ngarang Jammu and Kashmir da leba line of control LOC paring da leba forward khungang singda Pakistan Army na akanamong da artillery amasung mortar shell sing kapsilakpada angang mari yauna yamdrabada mioi tara manga sire haina official sing na phongdokhre April kunganithoi da South Kashmir gi Pahalgam da terror attack sathaduna misam kungataru hat ki badu gi laman khumba oina Indian Armed Forces na Pakistan amasung Pakistan occupied Kashmir da labor terror target mapanda missile attack sathakiba matung border paring dagi akanamong da shell kapsilakibane official singna hai Indian Army na sabsaba pakhum pikre maduda yeknabagi maikai da siana kya thokre official singna hai Indian Army na su sabsaba mo ong da pakhum pikhe maduda yeknabagi maikai da leba makhoi gi post kaya mang takhan kya madi aswapan kya thohankhre Punch district ta Pakistan na shell kapsilakpada misam singa du sikibani loinana atopa mi nipugani thoi amsu soke makhogi marakta kharagi phibam luri haina official singna haike Pakistan ma phamarang khangdana shell kapsilaki badu da border de laiba mi singkina badagi makhogi khungang thadok tuna sena duna under bunker singda sangjafam longna ki haina official singna haike nakalamrom da India gi mathakta laman khumna ba tawning ba tawbagi ayaba Pakistan gi armed force da pikre India gi military strike singda maral leitaba Pakistani singi punsi manghan kebagi laman khumna ba Pakistan gi armed force na tawning ba thabak makhoina pamba matam mafam amasung ngong ama hekta da tawbagi ayaba piba leba asigi National Security Council na yumsagisa namita pikre oirakleba phibam gi matang da khanana ba cabinet minister sing chief minister sing service sing gi chief loina na amasung senior officer sing sarugya dana phongkiba National Security Council NSC gi mefamadu gi mapu Prime Minister Shehbaz Sharif na oike Operation Sindur gi makhada yumsagisa namita India gi armed force sing na Pakistan amasung Pakistan occupied Kashmir gi mafam mapanda missile kapsinduna attack tawke UN Charter gi Article 51 gi matungina Pakistan na masa ngak thoknaba India gi strike singda mara laitaba Pakistani singi punsi manghan khibagi laman khumnaba makhoina pamba matam mafam amasung ngongta khut thabagi hak lei haina NSC na zerol amana warning piki hiram masigi matangda paikhat pham thokpa thabak sing paikhat bagi ayaba Pakistan gi armed force sing da pide haina NSC gi zerol adna phongdokhi Sharif na cabinet me pham ma pham ga dawri amasung parliament ki khuthang da lebak asigi miyam da pawza pi ga dawri India na khut tharakpa si Pakistan na karisu tawrudana chatharakpane amasung lo na yadaba lan gi thawong ni haina NSC mi pham na haiki amasung Pakistan gi sovereignty amasung territorial integrity thugai bani amasung international law gi makhada lan gi thawong sing haina yaning da phongdokhe India gi military na Nupi amasung angang sing yauna misam sing da thawoina target tawba si tamthiba amasung ikainiya oiba amasung miyoiba gi lichat amasung international law gi provision pumba thugai bani haina zerol aduna haiki NSC na international community da law na yadaba India gi thawong sing khangnaba amasung international norms sing amasung law sing thugai bagi damak sera pina batak sin khi haina zerol aduna makhata na haiki terrorist game sing lei haijilaga misam sing lei ba mafam sing da thawoina India na target tawduna mara laitaba nupa nupi amasung angang sing punsi manghan khi amasung mok sing yauna civilian infrastructure da kayatoi thohan khi India gi strike sing adu da gap lebak sing gi commercial area license tu sathina kudong thiba thohan khi passenger listing hen bagi punsi kudong thiba nanghan khi hairi Birla amasung Ira Finance ki Director Mega Chandra Phare Police Custody da remand lokthakre Birla Emporium Private Limited amasung Ira Finance Private Limited ki Director yumna Mega Chandra sahi hongphugatare CID CBI na lokhatpa case ama kamari lena na pharaba matung numit humni Police Custody da remand lokre hairi CID Special Branch na MS Birla Emporium Private Limited amasung MS Ira Finance Private Limited ki mathakta Banning of Unregulated Deposit Scheme Act 2019 gi tongan section sing makhada lakhut ki ba case amaga mari leinana chatharakpa investigation gi sarup ama oina director oiriba yumna Mega Chandra sahi hongphuga taret khorai konsam laikai popular school bu ngarang nungthilpung ahum gabine jangkhairom tabada fakhe mahaku case asiga mari leinana wahang pahong sathanaba CGM Imphal East ki court puthoklaba matung da court na numit humnei police custody da remand pikhe CID CB da lokhalakpa case asiga mari leinana chatharakhiba inquiry da MS Birla Emporium Private Limited ase Companies Act 2000
2013, 18 of 2013 gi makhada company limited by sire oina Ministry of Corporate Affairs da register tawi masigi director na yumnam irabot amasung yumnam mega chandra na oidi MS Birla Emporium Private Limited na pikhiba memorandum of association da banking amasung business ki damak sell circulate tawi yaude adubu masigi mayokta investor kaya dagi sell deposit tawhanba amadi loan piramba thengna ki masigi mathakta depositor investor sing dagi saurang lupa koti sani ga yankai humdoi khongat laga amadi lupa koti samaga somna nipana loan piramba thengna ki MS Birla Emporium Private Limited amasung MS Ira Finance Private Limited ani asi sub manaba director yumnam ira banta amasung yumnam mega chandrana oirambaga loinana functioning da mari lenaram ki maramaduna mahakpo case asiga mari lenana wahang pohong chathabagi tangai fadaba leibana police custody da remand pibina ba prayer tauki orna prayer du kopna tarba matung yumnam mega chandra bu makhatana wahang pohong chathana ba numit humni police custody da remand pi ki hairi China ki pause da warning taukhre China ki media outlet Global Times na India ki operation Sindur ki matang da report pi bada Pakistan Air Force na India ki fighter jet kap thakre haina phongdorakhiba wafambu Beijing da leba Indian embassy na akana mong da yaning da phongdokhiba ga loinana China ki pause sing maroina Global Times na sigumba sensitive over report pi dringai da pawadu achumbara haina verify tawduna amadi pawadu ki source cross examination tawduna phongo asigumba aranba pawsing asina miyambu lana lamjingbagi mathakta aranba paw sijinaduna propaganda campaign tawrabadi India China ki mari sokane haina section 1 thamki hairi Nupi da kati na thiluba nupa jail da thajinkhre hairi thasi ki mari da city police na konba pawna kaithel ki ibohol cycle ki mayok nabada Nupi amabu mangaksam da kati na thiluba ne haiba sagolban salam lekai dagi khuraijam Davis Imphal West ki chief judicial magistrate na judicial custody da remand lokthaduna thasi ki kunga mathoi phawa jail da thajinkhre police na wang pawng sathabada thasi ki anigi numidang pung 8 rom tabada Nupi asina Davis dagi lupa lising ong songa namduna lauke bu senpham adu pirak na ba kera khana hairabaso Nupi asina tasen usinadana supri piraktana leibani hairi senpham asi Davis na thabak surubagi phanglakpa senpham ni Nupi asina sena du piraktabadagi Davis na Nupi asibu koithi thidana lakpadagi tha asigi mari gi ayukta thodok thogleba mafam adu da thengnaba adu da Nupi aduna laukiba sel adu pirakna ba haiki adubu sel bibagi mahuta makhoi anigi marakta ningai sangdana rakhe laukiba senpham adu supri piroi tawningba toro haina Nupi aduna Davis ta thamlakhi haire iba madu da Davis na manak nakpada leba dukan da sangduna pot legi haina toksin adun dukan adu dagi kati lauthoraki amadi Nupi adu ga ngahak wari sanarba matung Nupi adu gi mangaksam da kati aduna anirak thin ki haire Nupi aduna lemai da ta aduna leiba adu da amuka su phu ki haiba wafam police na Davis da wahang pohong sathabada khangbagam le haire court na wafam sing adu ningthina tarba matung Davis bu tha sigi kunga matoi phawba jail da thajin ki bani haire Amit Shah na paramilitary force singi ship singda makhoi gi suti da laikiba personnel sing kaukhan na bakhangan khre Union Home Minister Amit Shah na ngarang paramilitary force singi ship singda makhoi gi suti da laikiba personnel sing adu kaukhan na bakhangan khre khongthang asi Pahalgam terror attack ki mayokta Pakistan da Indian Army Force na strike chathakhiba siga mari lenan hai ki bani hai na source sing na phongdokhre Jammu and Kashmir gi Lieutenant Governor Manoj Sinha amasung Chief Minister Omar Abdullah gi ngaihak leitana paw phawna riba sahana makhoi da border parting da leiriba sing soingam da mafam sing da puthorakna basu khangan khre mahana mari lenaba authority sing da karigomba emergency lakko matam da misam miyam gi changjafam oina ba bunker ke asem sana basu khangan ki haina su sourcing na hai ke Home Minister na Central Armed Police Force sing gi chip sing da su makoi gi suti da leke ba person sing adu kaukhana ba khangan khre hai ke sourcing gi matungina sahana leba asigi manung da oiba security phibam su yengsen kyama de top security official sing da oirakli ba phibam asida mit sing na sing da leina basu khangan khre hai ri Home Minister na Pahalgam da tamtiba mong da misam kaya hat ki badu gi pakhomoina operation sindur sathaki hai ki mahana hai Modi government na India amasung leba asigi miyam da attack torpa ama hekta da chapchaba pakhom pina ba thorang tawduna lei amade Bharat na matam puna maktam afam asida ki terrorism maru phangnu muthatkani haibagi thajaba adu piri April kungani thaida Jammu and Kashmir gi Pahalgam da terrorist attack chathaduna mi kunga taruk hat ki badu gi pakhom oina air strike chathakre haidi Director amadi din sendo o haina RIMS ki mahiroi singna khongjang sangkhre RIMS ki director amadi din sendo o haiduna RIMS ki mahiroi singna khongjang sangkhre
Regional Institutes of Medical Science RIMSda MBBS BDS MLT MRI BAS LP BSc Nursing tamliba mahiroisingda Institute asigi director na P thongdana chatlu haibana chingba phajataba wahi wata kaya sijinarakpa yauna hostel thadoknaba khangalakpa thawongba yaningdaba phongdoktuna RIMS ke main gate manungda khongjang sangsinkre Director D Detector We Want Justice haibana chingba kholau kaya lauduna sangsinkhiba khongjang aduda We condemn sexual harassment on women. We demand removal of Director Din and Subdin. Why Director want us to be naked haina iba placard kaya su sizinaki. Khongjang aduga mari leinana mahiroisingi maikaidagi phongdorakpada college week manunggi April kunga marida utkiba dance performance da skin uba pamdaba dressing yawi haiba maraldagi hauna Director na April kunga nipanda mahiroising kaukhatuna phajadaba wahi wata sizinaduna ngang sakpa horakhi loinana students singi oiba picnic program ama April kuntra da satki masigi damakta su mahiroisingna fine thihankhi adumakwa aikoina soirure khandoktuna lakhi masigi matung makhatana May ani da college asigi students union ase suspend torakhi loinana hostel thadoknaba order su tholakhi mahiroisingda sizinariba wahi wata tawriba thawng asi tasengna mahiroisingi punsi temsinnabane mahiroisingda harassment piba director yauna din amadi subdin athubada pham sindokadabani haiba wafam thamlakhi Langol Reserve Forest the Kanglon Kaiba Tabak Sing Taurabra Yingsin Kray. Langol Reserve Forest ki Singkong Pareng Maruoina Konghapat area da Central Forest Division ki officer sing na koina satuna niyam kaina tabak sing taubra haiba Yingsin Kray haidi. Range Forest Officer Ranjit Yumnam amasung Range Forest Officer Sorokaibam Robert Channel Singduna Forest Staff Singna Ngarang Reserve Forest asigi Kangbo area da Singkong da koina satuna Reserve Forest asida Uyanbra Lebang na Singbo Potpa Yaubra Madi Umangkok Tuna cultivation na singba tawba yawbra haiba yingsan ki Central Forest Division ki maikaidagi Reserve Forest asida encroachment tawramba thengnaraba amadi aina yadaba thabak sing tawramba thengnarabadi miyamna department asida paw pibiyo makhoigi mathakta Indian Forest Act 1927 ki Section 26 Manipur Forest Rule 2021 amasung Forest Conservation Act 1980 ki Section 2 ki makhada chairak phanghanduna umang yokhatnaba honamina se haiduna appeal tawrakle Common University entrance tests May 13 day tokle National Testing Agency NTA na Loba Common University Entrance Test CUT UZ May 13 fawbi day tokle Haidaba test asi ngasidagi hauraga June ama phawa pangthokani haina tawrambani Haidaba examination asigidama applicant 13.5 lakh na application thajallakhi adubu exam asi pangthoknabagi thabak thoram singning thina lokhatpa ngamdabadagi exam asi yethokpani haidei Miyamna complaint toraknaba mahut director na khanghalakle amora kai langthopam chadana langthopa lekai da fatta haudi khungatpana singba matam chana laktaba amade lambit se sengbagi thabak thoram tawriba singna amora kai masi da paisindana thamlamba thengnarabadi miyamna telephone number 8787555493 da complaint toraknaba mahut department ki director ngangom Uttam Kumar na ngarang public notice ama thokre mahut director na thokiba public notice adu da yum dagi fatta haudi khungatpagi service tawriba singna Numit Kudingi Natraga Noma Kanaraga Laktraba, Lambi Sorokta Waisit Sengbugi Tabak Tauriba Singna Fataba Singing Tina Lotopugi Mohot, Lambigi Nakal Damasi Masi Patient Tamba, Mangzona Kangan Bataudana, Fatahudi Kongat Pagi Tabak Hector Lepa Tengaraba, Lanami Singna Turen Mapa, Lambi Matai, Hangoma Pong Kongbal Sing with a Fatahudi Hundokpama de Patahudi Hamna Tamliba, Public Bensing Matamchana Lokat Palak, the Badigi Patok to the Aqua the Siduna, Haksang Sonia over Pibam the Labor Tengarabadi, at 787 5493 da Nomaju Numit Natana, Numit Kuding Ayuki Puntaradagi Numit Nungtil Puma Power the complaint Tauraba Yagani Hairi, Lonana Pau Pirapumatam Damaming Lepam Tarik Amasung Karamba issue no Haba Mayak Sang Kangan Bagaloinana, Raman Oinaba Poto Natraga video Matakta Piriba number Asigi, WhatsApp the Tarak Bagaloinana, complaint Tauriba Mapam Mayak Sang Kangalagna Basu, public notice at the Pale. Pakistan amasung POK gi terrorist game sing da satakiba Operation Sindur NA CM sing na thagatkre ngara Indian Army Navy amasung Air Force ki apunba combined team na Pahalgam terror attack mari lena na Pakistan amasung POK da leba Pakistan da base toba terrorist organization mapan gi game da Operation Sindur gi banner makhada air strike yauna akanba attack satakiba dugi damak North East ki CM sing na thagat phongdo kre Assam ki Chief Minister Hemanta Biswa Sharma Meghalaya ki Chief Minister Konark Sangma Second Chief Minister Press Singh Tamang, Manipur ki former Chief Minister N Biren, Arunachal ki Chief Minister Prema Khanduna makhoi ki
X thagalakiba tongan warulsingda hairibana lebak asida terrorism gi mafam leite Indian force singna sathakiba operation Sindur adu lebak asigi sovereignty ngaknabagi damaktane Pahalgam attack ta sathakiba terror attack adugi maisak huzuk phawba mutri thodok adu da senaba singi mathakta sabsana justice purakadabani haina phongdokke operation Sindur sathakiba aduga mari leinana AICC gi makok thongba luchingbo singi oinasu athubada mifam ama kaukhre Assam gi Congress ki MP Kaurok Gogoina Pakistan amasung POK da leiriba terrorist ki camp singda India na air strike sathakiba adugi damakta thagaba phongdokle haina mahaki X ta phongdorakle makhatana hairibana hojik asi ekhoigi armed force singda solidarity utpa amasung National University gi matamne haiki Congress President Malik Arjun Kharge na lebak asigi oina Pakistan amasung POK da satharakpa terrorism gi thawong khudemak maru phangna muthatkadabani Indian force na utkiba thawna adugi damakta su thagapa phongdokle armed force sing adugi damakta lebak asina lepli haiki